Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ma G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ January pa 16 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 13, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ te g'a ve aꞈ kehˉ te-oˬ. Psychologist tehꞈ k'oˆ ve le, nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a nyi leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo potential tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'aˇ, te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve awˬ g'aˇ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ maˇ awˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve htaꞈ nyiˇ pun maˇ heˆ k'o hiˉ pun hk'e ceh tiˉ yehˇ ve ceˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ tehꞈ k'oˆ ve le, scientist tehꞈ k'oˆ chehˇ ve Edison hk'e ve chaw teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ awˬ hiˉ ceuˬ te tawˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo 12 pun hk'e ceh yuˬ tawˆ leh yehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na leh chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ ve teˇ hkoˇ 50 hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh te k'o, liꞈ k'oˆ awˬ ha k'oˆ htaꞈ by heart leh nyi ma hk'aw ce g'a tawˇ g'a ve tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw ceuˬ 20 ceuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaw g'a tuˬ ve yoˬ ceˇ. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve yoˬ. 100 pun awˬ hk'aw lo 90 pun lehˬ, maˇ yehˇ yehˇ te baˬ taˍ ve yoˬ. 10 pun awˬ hk'aw ceh yehˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, psychologist tehꞈ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ kaꞈ yonˍ ve yoˬ le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ jaˇ laˇ ve htaˇ zuhꞈ pawˆ piˇ-a k'o, mvuhˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui pawˆ hpeuꞈ g'a ve le. Kawˆ jaˇ laˇ ve htaˇ zuhꞈ pawˆ piˇ-a k'o, iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ hehˇ jaˇ ve aꞈ kaꞈ htaꞈ tawˆ-e g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve hk'aw tawˆ la ve le. Awˬ hk'aw cawˬ ve faˉ ve awˬ g'aˇ tawˆ la ve k'oˆ yehˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ k'o chi ma ma maˇ tawˆ la, hk'a sha sha hk'a sha sha tiˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, 100 pun ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ pun-e shehˆ pun-e tiˉ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve law k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Sunday school henˇ kuiˬ awˬ lo saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hkawꞈ suhˍ hk'aw pui hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ lawn, maˇ nyi nyi te leh g'aw tawˆ veu laˇ g'a k'o, nawˬ hui k'ai gaˇ jaˇ kuiˬ lo shiˍ guiˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Le yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ shiˉ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ g'aw g'a ve ceˇ. Yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ tiˉ tawˇ g'aw g'a ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ g'a. Shu maˇ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ve le k'awꞈ na htaˇ, ngaˬ awˬ hk'aˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh g'aw tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hk'a te puiˉ hk'a te g'a ve hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ leh g'aw tawˆ ve yoˬ. G'aw tawˆ ve pa taw g'a ve yoˬ ceˇ. Yaˇ paˍ yehˇ chi uiˍ la htaˇ Bill Gates hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu law maˇ shuˍ leh shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ naˍ baꞈ teˇ sha hteˇ lonˉ k'oˆ ve Elon Musk k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi, chaw kaꞈ maˇ heˆ, yawˇ hehˉ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ dawˇ nyi ve yawˇ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ca te maˇ g'a ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh te puiˉ tuˬ ve awˬ bon piˇ kaꞈ chaw yaˇ chaw maˇ yuˬ tawˆ maˇ yehˇ. 100 pun ve awˬ hk'aw lo ngaˇ pun hkawꞈ pun ceh tiˉ yuˬ tawˆ yehˇ ve, teˇ hkoˇ kaꞈ maˇ yehˇ. Chi ve pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hpehꞈ cawˇ ve hk'e maˇ hpehꞈ la g'a ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ ve le, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 4:13 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ k'o te maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ taˍ leh, yawˇ Pawˇluꞈ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ tawˆ ve ceh ceh maˇ tawˆ la mehˍ. Yaꞈ pa taw uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui chaw teˇ hpaˍ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ shiˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ ve le, mehˍ piˇ te leh oˉ k'oˍ aꞈ pfuhˇ ve, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve pa taw, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve pa taw mehˍ piˇ hk'aˇ kaꞈ laꞈ naw nyiˇ hkeh hk'a dehꞈ tawˆ ve awˬ haiˉ tawˍ ve, pfuhˇ caˇ taˆ caˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˍ naˆ hehˇ ve htaꞈ pfuhˇ g'aˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi leh maˇ te k'o, caꞈ poˍ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ. Ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, caꞈ poˍ kaꞈ te g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ ve chaw caꞈ poˍ te tawˆ la ve, vuiˬ teˇ hpaˍ te toˇ ve htaꞈ nyi leh, aˬ miˍ lawˬ te kaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh, aˬ miˍ lawˬ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, ngaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ hk'aw beuˬ ve, huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve, gaˉ yaw cawˬ k'o, yaꞈ k'aw juˇ ve aꞈ kehˉ gehˬ jaˇ law k'oˆ leh, gaˉ yaw te-a leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ k'aw lo to gaˆ toˇ ve kaˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, chaw yaˇ chi dawˇ nyi leh te tawˆ la laˇ k'o, maˇ hpehꞈ g'a ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ g'aˇ htaꞈ hk'a biˇ yuˬ tawˆ leh yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ la ve htaꞈ pa taw leh, ha pa paˍ caˇ ve, mvuhˇ nyi laˇ caˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ hk'aw leh teˇ chiˉ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. A sho-eˬ htaˇ, chaw mawˇ co-e htaˇ, pehˇ pui sha pui ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ hkaˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o miˬ chaˇ neˇ te ve awˬ yanˇ htaˇ, ha pa paˍ caˇ ve chi k'oˆ laˇ k'o lehˬ naˆ bawˆ ve k'oˆ ve, mvuhˇ nyi laˇ caˇ ve chi, mvuhˇ nyi cehˬ ko ve chi k'oˆ laˇ k'o lehˬ, chi hk'e hpehꞈ la chi, oˇ hk'e hpehꞈ la chi k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve law. Mvuhˇ nyi lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ g'uiˬ cawˬ ve, mvuhˇ nyi chi ve htaꞈ miˬguiˬ leh ha pa cawˬ caw chehˇ ve, chi hk'e te caw chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi leh ha pa awˬ kaˍ lo miˬguiˬ ca gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi ve awˬ g'euˆ chi ha pa htaꞈ maˇ hteꞈ heuˆ-a k'o, ha pa cawˬ naˆ hoꞈ lehˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh ha pa k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ g'euˆ maˇ cawˬ. Mvuhˇ nyi g'euˆ hti-a htaˇ ba-e hpehꞈ ve. K'o ha pa ba ve k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ nyi g'euˆ ha pa hti-a ve pa taw ba-e hpehꞈ ve. K'o mvuhˇ nyi ha pa chi awˬ meuˇ meuˇ ha pa taˆ la awˬ lawn mehˍ, ha pa taˆ la awˬ lawn mehˍ, ha pa uiˍ la awˬ lawn mehˍ, ha pa tawˍ-e mehˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, miˬguiˬ caw chehˇ ve, miˬguiˬ koˍ-a k'o chi hk'e mawˬ ve le, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ koˍ biˇ k'o ha pa chehˇ-oˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi maˇ k'awꞈ koˍ leh k'awꞈ ba piˇ k'o meuˇ awˬ meuˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le, awˬ g'euˆ k'awꞈ ba la ve. K'o chi k'o mvuhˇ nyi leh ha pa awˬ kaˍ lo meuꞈ keu shiˍ, miˬguiˬ luꞈ-e htaˇ ha pa paˍ caˇ ve hpehꞈ la ve. Mvuhˇ nyi leh ha pa k'oˆ ve kaꞈ hk'aˬ ma ma peu daꞈ le. Miˬguiˬ, ha pa, mvuhˇ nyi chi peu daꞈ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ awˉ ha pun uiˍ ve ceˇ. Miˬguiˬ aꞈ kehˉ, ha pa aꞈ kehˉ, mvuhˇ nyi chi awˉ ha pun uiˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, mvuhˇ nyi leh miˬguiˬ awˬ kaˍ lo ha pa luꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ nyi paˍ caˇ ve k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ la ve. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ htaˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ g'aꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ ca htaˇ, oˇ G'uiˬsha chi hk'e te ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve k'oˆ ve. Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi pehˆ pehˆ taˇ dawˇ le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve teˇ nyiˇ chi suhˍ, hkuiˉ peuˬ nyiˇ suhˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo te hpanˍ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chiˇ mvuh liꞈ hiˉ tawˆ ehˉ ngaˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo a ciˉ ceh tiˉ nehˬ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Ca taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi, chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, nawˬ chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ nawˬ te g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ leuˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ chi shehˆ daw yawˇ bvuhꞈ taˉ laˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve Moˉseˍ kaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ mehˍ, ngaˬ maˇ te puiˉ mehˍ k'oˆ a kaꞈ, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh anˇ tuˬ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te k'ai g'a ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi g'a nyiˇ hkoˇ hpehꞈ tuˬ te g'a ve, haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ kaꞈ te g'a ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui leh Daˍyeˍlaˆ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ k'o, aˬ miˍ beuˬ hpfuh hk'aw loꞈ e kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ tuˬ te g'a ve, Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw lo loꞈ e kaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ tuˬ te g'a ve, oˇ ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve pa taw tawˆ la ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to htaꞈ pehˆ pehˆ taˇ dawˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui ve awˬ to pui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui maˇ te g'a tuˬ ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ hehˉ laˇ k'oˆ htaˇ, maˇ cawˬ g'a law, maˇ cawˬ g'a law. Chi pa taw ngaˬ hui chi uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ law, ngaˬ hui maˇ yuˬ tawˆ law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh te kanˉ te laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a dehꞈ yuˬ tawˆ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nawˬ te g'a ve aꞈ kehˉ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, nawˬ te g'a ve aꞈ k'oˆ k'o, nawˬ bawˬ ve awˬ hk'aw lo a ciˉ ceh tiˉ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˉ caꞈ naˬ caꞈ ve awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chi ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Chi pa taw, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ ve k'oˆ ve leh suhˉ caꞈ naˬ caꞈ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ la htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ ca hpehꞈ maˇ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a ve yoˬ. Maˇ hpehꞈ la sheˍ k'o, ngaˬ hui maˇ te lawˬ, maˇ yuˬ tawˆ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o, na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve ngaˬ bon taˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ bon maˍ taˉ jaw kuiˬ k'o, hk'ai taˉ jaw ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve, shaˍ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ chaw hpuiˇ teˇ hkeh a shiˍ leh shaˍ ca g'aꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ maˇ g'a awˬ leh meuˇ gaˬ leh pa taiˇ naˉ htawˇ laˬ. Pa taiˇ teˇ hkeh mawˬ leh bawˆ piˇ a ve yoˬ. Bawˆ piˇ leh maˇ heuˆ daꞈ le. Laꞈ sheh ceh heuˆ ve pa taw hpaw e ve, hpaw e ve htaꞈ hpuiˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ tcuh ve yoˬ. Hpuiˇ aꞈ g'aꞈ yuˬ tcuh ve pa taiˇ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ g'euˆ ve, hpuiˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ ve, maˇ g'a ceh, g'aꞈ yuˬ maˇ g'a leh pa taiˇ mehˇ leh hpuiˇ chi k'awꞈ la ve, a nawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ ve naˉ hpuiˇ aꞈ. Tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, yawˇ g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw e laˇ ve g'aꞈ yuˬ maˇ mi k'oˆ ve. K'o pa taiˇ k'o kaꞈ teˇ pawˆ oˇ yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ gaˬ ve htaˇ, nawˬ meh hpuiˇ hk'e ceh ceh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ meh ponˬ g'a law le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa taiˇ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ, awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le, hpuiˇ awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ g'aꞈ yuˬ tcuh leh g'aꞈ yuˬ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ maˇ yuˬ tawˆ, oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh hpuiˇ laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'oˆ lehˬ, ngaˬ cheꞈ caˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ geuꞈ cheꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ tiˇ caˇ laˇ tuˬ ve, chi hk'e ve maˇ hkanˍ gaˇ pa taw, ngaˬ awˬ hk'aw leh suhˉ caꞈ naˬ caꞈ ceuˉ g'uiˇ ve ngaˬ, suhˉ caꞈ naˬ caꞈ ceuˉ g'uiˇ ve, suhˉ caꞈ naˬ caꞈ te ve pa taw leh awˬ hk'aw leh hpuiˇ g'aꞈ maˇ mi ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hkeuꞈ tcuhˉ ve suhˉ caꞈ naˬ caꞈ te ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chi ve hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui te g'a ve k'o chi hk'e ceh te, te g'a ve yoˬ k'o chi hk'e ceh yuˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ chi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve, teˇ ha pun hk'aw nyiˇ pun leh ngaˇ pun ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Oˇ hkeuꞈ oˇ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ cuˇ leh te k'o, laiˉ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ te g'a ve aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ piˇ leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te g'a lawˬ-ehˍ hpehꞈ g'a lawˬ-ehˍ te ve aꞈ kehˉ, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh suh caꞈ naˬ caꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh te puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Loˍ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve to ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve hk'a peuˬ htawˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ te peuˬ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Chi miˬguiˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ca yuˬ leh, teˇ nyi ma hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ kuiˬ nyi maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi loˍ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ la leh, dawˇ law taˍ leh te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw biˇ la tuˬ ve awˬ nyi teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo hpu shi mawˬ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ laˇ. Hpu shi cawˬ maˇ htawˇ nawˬ nyi ma taˇ uiˍ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo haˍ ve g'awˬ ve ca g'a kuˬ daꞈ ve laˇ. Haˍ ve g'awˬ ve chaw nawˬ nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve ca g'a hpuˇ daꞈ ve laˇ. Naˬ ve gawˬ ve pa taw nyi ma taˇ luˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw lo kanˇ maˇ jaˇ leh nawˬ nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Nawˬ mawˇ suhˉ teˇ ceuˬ nawˬ ve kanˇ maˇ peuˬ. Miˬguiˬ hk'aw lo chehˇ caˇ g'a hpuˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, g'a mawˬ daꞈ ve hk'a peu-eˬ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve bon tiˉ yoˬ. Paw sha maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha maˇ k'oˆ, naˬ g'awˇ maˇ k'oˆ, hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ nawˬ hpoˆ daꞈ ve yoˬ.